Bonta alangtum jongsi nelitum aphan alangtum ahok angho pen chekobirvek alam jongsi kali pu non aphi kachekrong thu pen alangtum nelitum aphan FIR, tum bai atum aphan FIR pidet pute nelitum ta lason thakthak ke pini nangpilonglo. Lasi nelitum ta ansose alangtum aphan chesongpo. Laso alam abang ke nelitum chesong ansose, nelitum ke phi chirui atum kalilo, labang ke nelitum ansose ame padethe pathepo. Lasi alangtum aphan aphoto ta renredet apot ma, achuki longledet apot ma, tovar suding pateroiredet apot ma. Lasonsi kar-i li putangte to, non abang ke lapu-an angdeng le klem nangji sitame nelitum kengkam chejordetji pu ansi nelitum ahin pen ning aklong pen alamsi kepu. Labangso arat Chotimar atum aphan pinang an arat atum kipu abang ke, latum lapuson angdeng an police station kedamdet lo, charger lo, atum duk, jahak pen ketang lo, nangtum komat abang, labang ke nelitum non amat ke abangphu chinine dei, ahok alam. Labang ke komat abangphu tong kerapdunne la nelitum chinine, sitame nelitum ahin pen akachini abang ke lake abangphu le chinine sitame dovek labang ke. Athe abang ke pinso mar amen klangdun-etlo ladak ke. Lapu pinso klang-etlo. Sitame pinso aphan ke rat athengno van longlelang. Rat athengno arje paklang longlelang. Amen ke son thakthak a-Robinson do-o tahai. Komane a-Dilip do-o tahai. Komane lapu pu do-o tahai. Seta komat a-Robinson ne, komat a-Dilip ne, komat ne, neli example si kepu dak. Lahenlo arje jo pu rat athengno vanpipedet apotsi alanglitum abang ke laso logot si pardon dunlo. Ansose itum amen klangpo mo, itum arje ta nangklangdet apotlo mo pen neli pulo mati. Aphoto tar ang-edet apot. Labang ke nelitum ke non alanglitum aphan than peme, hala pinso atum chokchedet setame pu jasemet arloso atum si chokche pusi nelitum jongdam mati. Lasi methang so-arlo aphansi nelitum kachebojai. Methang so-arlo aphansi kachepare. Apotsi arloso atum akechokche aning kepachirui long setame ame thor thurong le putangte labang ke kachesong ansose ame dethepo nelitum along abang ke. Nelitum ke phi chirui atum kalilo labang ke. Lasi ning dukpik, ning jangjepik pini Karbi Anglong arat aphan lapu-an kapatherak Karbi animsopimar atum la-an an akivi. Komane amiya pu pudam nangkoklo, khei alam ta pavangdetlo. Komane amiya, komane bang akhei. Amen ke neli pudam-et-etlo ba, amen sungse lapen jati aphan kepinrem lapu kali, sitame methang ajati pen akaprek aphan jongsi Karbi pomar atum klemdam thek pute netum amek angden klem moi, latum klem moi. Nelitum lam ethe ta pudunde. Lapu-an Karbi arat aphan chenek nangne. Karbi methang aso, methang a-ok, methang avi aphan lapu-an chenek nangne. Komane akurja aphan jongsi klemdet pute netum mek hini athengno sitame nelitum chehokdunlang, rodunlang, dipdunlang. Non ke methang ahem asomar, methang a-ok avi aphansi lapuson kachenek abang ke lake nelitum ning dukpik, ning jangjepik. Apotsi laso kachesong abang ke nelitum ke chethe dotik abang ke phi chiruire. Tangte la amen keklangdun apinso atum aphan anta nanglitum photo abang paklang aphan nanglitum ke chesik kedam. Non ke lapusonsi nangkokpo, lapuson angdeng anta neli mo pen pulo mati, laso angdeng anta nelitum keklem nangji te klempo, penap pen masi nelitum klemdetji tan ongte. Non jongsi ingsamselang, lason thurthelang, non ta alangtum jaso alo, alangtum lamhoi alo kepi apot, alangtum methangsi angho chekobirvek, ansi alangtum chekrongkrek kanghuhai oi klemlang. Pulote alangtum ko-an ame dethe ma nelitum ta lapu ansose ame detheji. Lapen Karbi akhei atum ta labang ke keme keheno nanglitum ta, Karbi Anglong arat atum ta nangthakdunra nelitum along vang-ot. Penap ke nangliso, pini ke neliso, penap ke nangli penan, pini ke neli penan. Penap ke nangli ingjir, pini ke neli ingjir. Lapusonsi nangplangbompo. Lapu alongsi abedunbomle putangte lapusi plangbompo. Apot Karbi arat an ilitum ahokpet dora ilitum chepangthirlonang, labang nangklemdunnon, damnon pini nelitum organization la nelitum hamphang asong le laso asai angdeng ke kedengchot nangji kali pusi nelitum Karbi Anglong arat aphanta choningri lapen labangso channel pen nelitum choningrisi birta palelo. Non nangnaklo, athe a-osomar aphan ke nelitum thenglo choklo ahok dei, non ta Karbi Anglong arat aphan sitame nanglangnoi, nelitum seme dengdetji sitame nelitum avi aphik pinchongche, nuku nopak nokek pen rungre sitame akecheng ardeplo, achu ijeng jeng ni rot pungpungsi social media video clip pen long tame theklonglo, achu ke longle thaklo prelo. Lapu-an angdeng ke lake Karbi ajutang alongsi nelitum ke chokche, Karbi atum lapu ke la-an ke aron langno ong, a-ot langno ong pu kepatherak angthek si pi. Sitame ladak pen alangtum aphan ingkrung ingchai ingsaidet pen aphi sitame nelitum lam kemesi thandun, nelitum abaideo ke lam kemesi thandun. Muso atum hala ke nangmenchilo pule nangtum mathanon. Ningve pen ke nangmahang chepathek thuminon. apot nangtum aphan netum ining kejangji ateng te netum non amatsi nangtum aphan thana nangponsi nangbeng damruiji. Sitame nangtum hem damoi da, nangpi nangpo along damra, hako ateng amang chedo damoi, chethak damoi. Nangtum hala ke nangmenchilo, ningve pen ke nemahang kethek milo pura nangtum chematha non, hem damnon da pusi bidai dun peme dak pen netum. Netum ta thek un longlo, baideo si bidailo, la kadokave alam ke baideo si ningjelo, sitame nelitum kadokave rat athengno. Halaso ahut social media atum ta dolo, rat atum ta dolo, public atum anta do-esi, nanglang un prongsi netum lahai alam ke ahem arit thon un vekve tema. Voiphit sitame api apo aphan ta than birta palesi hem chedamnon da pu pen det alangtum hem chedam aning kachirui aning chiduksi chiru tekangset, alangtum suhi chemari tekangset. Pini pen keklemklelo alangtum ateng amangsi netum ta dopo baideo, dothakpo, netum ta Karbi methang a-ok avi chinghonpo pu. La-an ningje tekangdet aning chiduk amekri klo prup det abisi alangtum aningve pen ke nelitum kehonde ke lahelo, phone chikuri pangchenglelo, komane arleng kethe puta neli amen jong amde sita lason abisar si vangdetlo, komane kethek kere abang, alangtum along hakhi chobai kechodun abang, alangtum aphan kijuilin abang, laso apotsi latum si bidi sore kepidunsi lahai osomar chichi chacha atum aphan pini FIR alo baideo aphan amen pen ladak case nangpidetlo. Lasi nelitum ke chinidam. Lasi lapu-an Karbi arat non anta methang kachepavirji aphan matha bomlang ma monit atum. La-an lapu tangte keme keheno nangbahak anon pini pen ke nelitum si akechok aren ma, hala kachoklem vek angho pen apok aling tai pen kaningje abangsi kechok aren ma. Alangtum jongsi choklem vekve te adim dak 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 henlo pu ke alangtum chejong thekthekdet nangji. Kether kechok pen le latum klemdetlo. O ahoklo netum klemdetlo pule nangchethak seta adim aklong chipu thekthekdet nangji apotlo. Lalo. Bang ko-an aphan lo nangtum baideo atum aphan amen list paklang kelak test kipi. La non amat ke nelitum la president aphansi, alang president amen aphansi jasemet bang kethom si etlo, sitame president amen kejapon abang aphansi alanglitum ke la lamhoi alo dak nangpilonglo. Lapen pidetlo. Kini. Non la hekong dung atum social media along ini lason do pinso mar amen abang ke paklangdet seta latum aphan nangpu ta nerni ingsai si lapen kong dung amen ke paklang haidet ta pu do laso kotha nangtum pilo puji. Lake mo pen ta neli pulo ke. Athe ke la-an le ingtonlo, amen ke klang-etlo, arje si klangkle cholo mati di. Amen ke klanglo, arje si klangklelo, lasi la kachinghon amuso bang kethom pusi netum ha so arni ke kipu. Sitame pini kachinghon helo, lahai Erlin Serlin Vailo atum aphan itum inghon helo. Lahai atum jongsi aning chirui pen dodampo asonte la pinso mar atum an sitame nelitum amen ateng pen phone number contact anta do-etlo. Lasi lahai atum aphan ta hangpo, la puri non ik atum nangtum ta non abang ke muso lo pura chimhon chemanpon ra nanglitum kanghon aning pachirui noi pusi nelitum pudamji pusi ning ha. Sitame laso pulongle aphrang, laso Erlin Serlin ko mama Erlin lo ne, lahai atum abang alangtum aphan kepare ajok laso lamhoi alo anta nangpapiset. Lasi nangklem tame, Erlin tame, Serlin tame, mama Vailo atum ne nangklem tame, latum a-record do, non ta netum along sabut do pame. Komat aphansi kejordam ma, komatsi kejordam cheng ma, kodaksi kepon cheng ma, komarloso ma, ahem arit nephan vang oi Karbi Anglong arat, ne nangthan unji, ne nangpudunji, labang ke netum ahin pen Women Justice Bokajan District Committee pensi ne kaningjelo, ahem vang oi, ne than unpo. La kejordam vek, kachojor vek, latum anam amui chovek atum ha. Lalo. Accha ni, pini latum la FIR kipi ke komat abangpi masi kipi along atum ke? La bang kethom atum lo, ma netum abaideo aphan lamhoi kipi atum ma, lasi netum ta kipi lo. Lasi mo pen ta neli pulo, ansose alangtum jongsi chesong lang pute netum ta chesong nangkok pu labang ke. Kimi akam along ke heno pule nangjongdun pulote. Pini non nangtum la lamhoi pidam lo, laso aputhak la raikom sai sutum pule nangpudun. Lalo latum ta vangnon, nangtum keklem mesenlo, kadokave nangtum a-society mesen nangji pusi bang ta pulo, nangtum mesenlo, sitame kecheng ako. Kecheng ako nangtum ta ladak nangthondet pusonte, la-an alam avedetji apotlo baideo pusi bang nangpudun peme, raikom asai ki dom aphan sitame nelitum thang non amat ke lapu-an pudam no la. Sitame penap penap di kopi tong nangklang lang ne labang nelitum chinidetlo, ta non nelitum amehang along, nelitum amek angden along nangkaningjedun abang ke lalo, arnisi pen le nangtum lapu nangthonkok. Pusonte la-an alam avedetji mene, itum angbong pino understanding pu asonsi chethan chepare longji mene. Sitame netum ta isi ning kethelo, lahai abang kethom bailo baichen atum aphan ning kethelo. Nangtum lapu-an le ingtonnon, ahoklo nangtum kechokche, nangtum methang adai che-en ra, nanghem nangrit damnon, nangmehang chepathek ni non pu tangdet alangtum ning cheruidet pen hem kedam ke mo pen alangtum lahai pharlep damdedet nangji apot. Lalo jo. Kali ni non nangtum ke kopi akangsai si kenang non abang ke? Non ke mo pen ta pulo mati. Jongsi alangtum jongsi ko-an amei nangpade pathe ma, nelitum baideo aphan pasung lang ma, baideo aphan ko-an pasung angdeng si klem ma, la-an angdeng lo nelitum ta kangsai. Jongsi pini penap angbong neng nangpichek do tangte. Non pini penap angbong jongsi neng nangpichek pute nelitum ta kaprek atovar seta neli.